صلى الله، صلى الله. Salawat lah. Salawat. Salawat, salawat. Nang dipingkuti salawat. Supaya kita cinta lawan salawat, jalannya ada. Yaitu kita yakinkan bahwa salawat itu guruku. Salawat ini guruku, lalu sayang lawan paguruan. Nah, munnya kada kaya itu, kada tapi sayang, mambaca tapi kada sayang. Tapi kalau diyakinakannya ini guruku, pahamlah? Ha? Sayang banar lawan paguruan. Karena di kitab bahamburan aja, لأنها تقوم مقام شيخ التربية. لأنها, karena salawat, تقوم, duduknya itu, مقام شيخ التربية, di kursi guru murabbi. Bukan guru itu kawalah memimpin muridnya. والذي نفس محمد بيده jua. Matinya ini adalah syekh. Nah, cuma فاتح ومسهل kalau kita pandang. Itu aja tah. Nah, jadi terserah aja artinya tah kita, artinya tah sudah paham itu tadi, nah, terserah aja, artinya terserah Tuhan aja lagi. Tapi kita memohon jua supaya kita ini sayang lawan salawat itu, sayang. Sebab kita insya Allah apanya aja untung amun sudah berpegang lawan salawat itu tadi. Ya Allah. Bapegang lawan salawat. Artinya bapegang lawan salawat, artinya mencintai salawat. Nintu. Paham lah tak? Itu salawat. Nah, sedangkan kita sudah tahu salawat itu apa, sudah tahu isinya. Ya kah? Nur. Nang membaca salawat itu siapa? Sudah tahu, sir. Jadi, orang yang mencintai salawat, dianggapnya gurunya, tidak tertahan di tengah jalan. Tidak termasuk orang yang tertahan di dalam gawian. Kada. Sebab tahu, lamun balum tahu hakikat salawat ini dan balum tahu hakikat si pambacanya, memang orang itu salah. Nah, sampainya dengan impian, bukan sampai nang di waktu bangun. Mimpi, hayal aja sampainya. Alhamdulillah, dalail ada sudah. Maulud, burdah itu salawat jua ada sudah. Hah? Salawat nang lain-lain sudah disampaikan guru-guru kita, Guru Seman ada, Guru Bangil ada, ya kah? Arwah Pak Husin Qadri ada jua dalam apa? Di dalam Senjata Mukmin dan dalam nang lain-lainnya salawat. Apa kok salawat, salawat, salawat itu tadi? Nah, salawat. Handak baulah sorang pang salawat, mangarang boleh amunnya bisa. Oh, rupanya handak marasai ulahan sorang nih. Kaya diulahnya makanan, kalau aku handak marasai ulahanku sorang ja. Gasan aku jua pang mamakannya. Nah, itu. Ayo. Ja. Asal bisa. Kan banyak kalau nang rumus masalah. Masalah salawat tadi muqaddam, rumusnya bukan Datu Kalampayan yang mengarang itu, tapi urang nang sebelum beliau. Cuma beliau mengamalkan itu dan beliau bisa membari kepada anak cucunya. Menyampaikan artinya membari. 41 ayah disuruh membaca. Nah, arwah Mufti Jamaluddin 41 jua imbah sembahyang. Abuya Arsyad imbahnya dapat ngitu, lalu membaca, picak mata. Arwah ayahku imbahnya dapat maamalakan lumpuh. Sampai marinaku manyambat, lain Guru Seman, lain ada marinaku lain Guru Seman. Ngarannya ni salawat lumpuh ja. Hanya pas ayah maamalakan, lumpuh datang. Kada mun salawat nang malumpuhakan, kada. Artinya apa itu, ujar urang bahari itu, gajah lalu, kumpai layu, mintu aja. Ada digelari Marinaku, tapi akan lain guru semen lain, aku kada nyambat ngaran semen. Salawat lumpuh, hanya riwayat ayah lumpuh dah, mulai sidin maamalakan tu lumpuh. Padahal kadanya karena itu kadanya. Pas artinya gajah lalu, anu, kumpainya layu, bukan gajah nang melayuakan, kada. Salawat lumpuh ya. Nah, aku ini sudah baikung inilah, aku inilah balum jua lagi maamalakan salawat itu. Ada pang salawat tapi balum maamalakan lagi. Iya, salawat nang ini ada dalail ke apa? Nyaman aja dalail tu harian, malam ka siang, karena Jumat, Jumat jua, karena Kamis, Kamis jua. Tapi sayangi, disayangi nang ngaran paguruan. Paguruan tu disayangi, dicium, itu kalau anu salawat ni nah. Ya kalau lah artinya dibaca, itu dibaca maksudnya itu. Kadanya nang anu tu dibaca, mun nang dalailnya basusun aja. Tapi insya Allah apabila basusun tu kan tabaca jua kenanya. Iya kalau lah. Ya, dibaca dalail, baca dalail. Handak kalu untung. وقد وصل بها كثير من العارفين ولم يكن لهم شيخ غير ذلك. Dalam kitab, banyak banar urang nang sampai jadi arif billah, tidak ada guru kecuali salat. غير ذلك artinya iktsar. Dzalika itu musyawarah kepada iktsar. Iktsarus salawatnya ada pembicaraan badahulu tu iktsarus salawat. Waktu nawa, وعليك بإكثار الصلاة. Hanyar tu, apa itu tak? Nah, dan handak kada untung, sampai itu kan untung. Nah, napa lagi? Handak kalu dagangan payu, payu habis, ujungannya beberapa lipat. Kada nang dua lipat aja, mun dua lipat tu urang bajual lapat. Ujungnya tu kan lipatannya dua. Handak kaya, nah. وأجمعوا، ijma ulama, أن جميع الأعمال منها المقبول ومنها المردود. Ijma ulama memutus, artinya menimbang, memutuskan. Nah, ini kada kawa digugat lagi telah. Bahwasanya seluruh amalan-amalan terbagi dua. Ada yang ditolak seperti jajualan kada payu. Ada yang diterima, artinya ditukari habis, ujungannya banyak. Itu seluruh amalan. Illa, nah ini mustasna. Hanya satu amalan yang bukan seperti itu halnya. Bukan terbagi dua. إلا الصلاة على النبي. فإنها مقبولة قطعا. Maka bahwa salawat ini diterima qat'an, artinya napa qat'an? Hah? Nah. Hah? Pas. Pasti sudah. Pasti. Kanapa? Sambungannya di kita tu إكراما له صلى الله عليه وسلم. Karena kecintaannya Allah kepada nurnya, maka apabila orang bersalawat kepada nurnya ini, semua salawatnya, bahkan amalan-amalan yang lain dari salawat, semua diterima Allah. Membawa kepada amalan lain. Kalau orang banyak salawat, lalu inya bersedekah, sedekahnya diterima. Berzikir diterima, baca Quran diterima, bedagang payu, begawi menaik pangkat, maajar babanyak murid. Karena salawat ini zakatul a'mal, pembersih bagi amalan-amalan, gawian-gawian yang lain daripada inya. Coba. Ayo. Lalu rami-rami baca salawat. Kan rami-rami artinya rami-rami kan bahasa urang lain rami-rami artinya bajamaah, bajamaah. Kalau sudah diterima itu kan makmur. Seluruhnya diterima, apa lagi? Doanya diterima. Karena sebab apa? Kalau salawat dulunya, salawat akhirnya, doa di tengahnya, jadi apa? Diterima. Zakatul amal. Jangan dianggap enteng selawat itu. Luar daripada biasa. Nah, cuma supaya kita itu tahu, sayang lawan salawat, sayang lawan Nur Muhammad. Di utak kita Nur Muhammad sudah misra, alhamdulillah. Tinggal lagi bacaan muntung terhadap salawat ini supaya bujur-bujur kita perhatikan bujur-bujur. Perhatikan bujur-bujur. Jadi kita tarik, tarik itu tarik salawat tadi. Allahumma itu kan asma. Hah? Shalli ala sayyidina, asma jua. Ini asmanya Allah, ini asmanya kita. Ya toh? Jadi termasuk zikir asma jua. Zikir asma. Kalau orang mengatakan salawat itu bukan zikir, bungul. Allahumma asma, asma Allah. Ya kah? Ini asmaun Nabi. Sudah. Perhatiakan salawat, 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 salawat. Handak ka untung? Nah, pertama sampai. Nang kedua, apa aja gawian kita itu semuanya diterima. Diterima semuanya kan nyaman, mun diterima tu nyaman. Jaka basadakah diterima Tuhan, jaka badoa diterima Tuhan, jaka sekolah diterima Tuhan, paham kada? Jaka maajar diterima Tuhan, lalu banyak muridnya. Urang yang menerima, hati urang tah menerima, lalu imbahnya belajar, urang tu menerima aja. Nah, ya nang ujar urang wahini terpesona, terpesona. Kenapa? Karena ikraman lahu salam. Lalu kena sampai kepada Tuhan. Napa sebabnya? Nah, di sini. Secara umum, kalau urang, urangnya seberataan, kalau urang mengamalkan salawat, itu menjadi jazab, majzub. Ditarik. Lianna sirran Nabi qawiyyun. Nah, karena sir Nabi ini mahanggus kuat banar. Kenapa? Liannahu ta'allaqa bismillahil qawi. Sini. Jadi magnetisnya ini harat, salawat ini magnetis, magnetnya itu kuat. Nah, diterima, diterima, sagala-galanya diterima. Apalagi salawatnya sambil ada benyanyi-nyanyi model ini, belagu-lagu, rami lagi, itu kan untuk maasikakan. Nah, untuk maasikakan ini termasuk satu jalan. Walaupun kita balagu-lagu, benyanyi-nyanyi itu, kada, ya Allah, sambil beterbangan itu lain pada salawat. Terbang tu ya salawat lah. Lain, lagu tu ya salawat lah. Lain, tapi ini min babi annal wasail hukmal, min haitsu anna lil wasail hukmal maqasid, min babi ma la yatimmu, ma la yatimmul maqsud illa bihi fahuwa maqsud. Bukan ma la yatimmul wajib illa bihi wajib. Itu bawudu. Lain pula. Nah, ini. Alhamdulillah. Jazallahu anna. Sabab kita ni menerima bagian, pander ini bagian itu jua kita menerima aja. Ikam nang mendangar itu sama. Nah, kaya apa lawan urangnya lo? Amun ikam ya bukakan hijab melihat mencungkung urangnya. Kawa kah kada manggatar awak? Nah, kaimungan kanapa tahu lagi ya. Oh. Sallallahu ala Muhammad aja kah, salawatnya handap aja, ringkas aja. Nang kaya bakisah kalu tah. Lamun sallallahu lalu tadi, kan nang kaya bakisah aja. Urang nitu jar dibari urang rahmat. Kan kaya bakisah tah. Sallallahu ala Muhammad nang kaya bakisah. Ya kalo? Padahal isinya doa, hanya semoga Allah menambahi lagi. Minta. Pinanya bakisah ja urang fi'il madi, fa'ilnya nah sini menampati maf'ul. Ya kalo? Pina bakisah aja kalu tah. Padahal maknanya doa. Nah, Lalu ada nang mencoba-coba, berhasil mujarab sahih. Apabila membaca berapa, 500 saja sehari semalaman, lam yusibhu faqrun abadan. Siapa membaca sallallahu ala Muhammad sehari semalaman walau karidit, ya kan? Jumlahnya 500, kan? Ya lah. Nah, lam yaftaqir abadan. Pokoknya mulai di dunia sampai ke kubur, sampai ke akhirat, kada susah. Napa arti kada susah? Gitu. Napa lagi? Jar nang sikung ja aja ikam, ikam ja jalan-jalan salawat, aku jalan maajar. Inya sebabnya urang jalan ni wa inna sa'yakum lasyatta, jalan banyak. Ya kada? At-turuq ila Allah Ta'ala bi'adadi anfasi jami'il khalaiq. Nah, oke. Oh, oke. Jar nang sikung, wa likulli wahidin tariqun min turuq yakhtaruhu fayakuna min dha wasila kajulusi bil anam murabbiyan, macam-macam. Saya ini duduk bemasyarakat, jadi itu, jadi pembakal, jadi macam-macam. Ya, jadi guru, jadi apa, macam-macam. Saya jalan sini, saya sampai kepada Allah. Ini jalan menuju kepada Allah, menuju kepada ridhonya, marifatnya, apa macam-macam dah. Itu tadi. Oke. Akan tetapi, yang sampai itu, jalan apapun yang sampai itu yang diterima. Kalau nggak diterima, mana bisa sampai? Melewat gang put kada kawa, dicegat sama polisi. Balik mobilnya, nggak bisa berjalan lagi. Tapi kalau mobilnya diterima, begitu. Cari, behimat macam-macam. Mbah itu saya niatnya bersedekah, bangun itu, bangun ini, supaya saya sampai ke Allah. Boleh, tapi jangan lupa yang sampai itu diterima. Kalau mau diterima semua, salawat yang diperhatikan, diperbanyak. Kalau ada ismu Sayyidina di satu benda, makbul. Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi nang mangarang Simtud Duror Maulid dan lain-lainnya. Beliau setelah selesai menulis, apa, membaca maulid dengan lidahnya, mulai ya Rabbi sampai akhir doa, di dalam masa kurang lebih 4 menit. Daqaiq khafifah. Urang datang, apa ya itu, bila datang jagat, nang manulis nih, jagat itu bisa pulang nih. Kemudian selesai ziarah ke makam Rasulullah SAW. Niat hati minta direstui. Redho kah pian kada kah? Karena ini bukan sponsor Maulid Al-Habsyi, bukan, padahal ini kisahkan yang seadanya. Begitu beliau sampai di muwajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niatnya mulai di rumah itu tadi, sampai ke sana mata sidin masih melihat, masih melihat. Sampai di sana, tawajjuh, mata masih berbuka. Lalu di situ nampak cahaya. Di kubur Nabi cahaya nampak. Summa tasyakhkhasat. Kemudian menjadi hitungan bi suratihil karimah. Persis seperti sidin lagi hidup bahari. Nah, lalu wa yaqulu. Habib Ali dulu ucap minta izin, "Ya Rasulullah, nang ngarang ini nang muji pian nah. Nah, senang kah pian kada kah?" Dijawab Rasulullah, "Ama tarda ya Ali." Ada yang satu, "Ya Ali, ama tarda an takuna a'maluk wa a'malu ashabik maqbulah indallah." Eh Ali, puas haja kah ikam mendangar dulu nah, jaminan dulu nah, bahwa seluruh amalan-amalan ikam, arti amalan itu ya bukan membacaan aja, sembahyang kada, gawian, apa aja gawian ikam, dan seluruh gawian-gawian sahabat ikam, arti sidin kah, ya kalo, baca kasidah sidin kah, baca doa sidin kah, ya kalo, ha, menyebut nama sidin kah, baca manakib sidin kah, itu kah, semua amalannya orang itu payu, semunyaan payu, hasil semunyaan. Lalu qultu bala ya Rasulullah, inggih, ulun senang banar, wa ta'akhkhartu min haibati Rasulullah, taundur batis Habib Ali karena pengaruhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Habib Ali selesai itu kan menghadap ke kiblat, itu aturan urang ziarah, lalu berdoa lawan Allah Ta'ala. Kalau sebelum itu, setiap sidin maajar di sana, itu ada suara bapadah, "Aku adalah datu ikam." Mancium kalintuhut tiap kali sidin duduk maajar. Tapi balum lagi ikungannya, balum. Mbah sudah nang mulut nang situ hanyar nang melihat ikungannya. Tapi mbah nitu berdoa, jangan lagi melihat nang lain, pada habis pang di sini sapu. Abuya Haji Arsyad mintu jua, mama amalakan sawaktu melihat kan tak. Nah, sampai ada nang mengatakan kulawarga nang loco itu ngarannya salawat picak. Macam-macam lah, anu nang loco-loco lah. Jangankan nang itu, cucunya aja Ahmad Badawi kada kawa melihat muhanya, apabila melihat mati, apalagi nang ini. Tapi kalau sudah kuat, nur nang dimusyahadahakan ini sudah jadi awak ini kuat, karena kuat itu lawas, lawas maamalakan itu sudah lawas banar, mulai bahari maamalakan itu, salawatnya lawas banar, mulutnya lawas banar, sudah kuat kada. Baikung itu mata tetap aja. Paling tatunduk lawan manggatar, tapi kada rusak mata. Agak gampangan pang nah. Labih dari matahari, baambayang gin kada. Nang kada sing ambayangan makhluk, nang kada sing ambayangan, itu ja sikung. Nang lain baambayang semuanya. Wah. Kotorannya, kamihnya, tahinya, najis kada? Kada. Inum ja, makan ja. Apalagi liurnya aja. Urang istimewa. Sorong mah kada bisa badapat, bamimpi, bamimpi gin maantara jua, iya sako aja. Nah, itu pang kada. Nah, itu teh, mudah-mudahan kita ini Allah Ta'ala jua pang nang iyanya memberikan taufik hidayah, sayang banar lawan salawat, sayang banar lawan Nur Muhammad. Artinya sayang lawan Nur Muhammad tu di pikiran tu banyak mengingat ke sana, banyak tafakur di sana, dan pulang muntung banyak membaca itu tadi. Nah, itu teh, selain daripada nang wajib-wajib gawian. Jangan kena lah sumbayang kada lagi nang jadi gawian. Loh, lain pulang kan, barang kan lain pada nang wajib-wajib gawian sumbayang. Am sasar barami kah hidup? Hidup ngerasa sasar barami kah? Nya kaya itu agama, kaya itu kabilaan sasar barami, barami, barami. Handak kalu untung, sampai kan untung banar tu nggak andaru. Nah, gawian samunyaan itu bapahala terus, artinya ditarima sampai, yo, hasil terus nang digawi itu. Kan munnya buntu kan kita ngalih jua kalu san. Ngalih jua. Hasil terus. Baluman baucap tu sudah hasil, apalagi baucap. Nah, ini kan bang tahu lagi ya. Ba urang tahu banar, urang sudah bajanji madakan itu. Urangnya kada bisa salah janji. Ditagur kada perlu urang itu, sebab urang itu ingat terus-terusan. Nah, lalu setelah itu Tuhan Allah. Nah, jadi Tuhan itu ya, suruhan itu isi hasilnya gasan kita, kada gasan sidin. Sallu gasan kita, gasan sidin. Wa sallimu gasan kita. Kada gasan Allah. Allah itu maulah-ulah hukum kada maambil manfaat. Minta kalau, ya kan? Hah? Nah, gasan kita. Nah, ini penentuannya hanya salama, artinya hinak kita ada. Amunnya hinak habis, Kaya apa aja handak musyahadah, tafakur Nur Muhammad, kaya apa aja handak membaca salawat, mun sudah hinaknya stop ampih, kada kawa lagi. Ya kalo? Kada kawa lagi. Atau nang kedua, tapi ini kada tentu pang. Selama masih lingkungan kita masih saliur. Lamun lingkungan kita ini urang nang anti salawat, kira-kira kita kada tapi kawa lagi bebas membaca salawat. Aja, ayo ja. Hasil semunyaan diterima semuanya. Seluruh amalan-amalan, gawian-gawian tu diterima. Aja, munnya urang jadi paurutan, katuju banar lawan tafakur Nur Muhammad, lawan baca salawat katuju, pokoknya kada mayu jam. Bilang urang antri, urang baurut. Maka pulang kada perlu menyedi jatuhnya baik ini pulang. Artinya kalau diterima, mun diterima itu kan pabila inya jatuh baik, diterima kalau orangnya. Ayo. Mun urang maamalakan nang git Habib Ali nih, mulutnya ka amalan doanya ka doa arwah. Kan Habib Ali ini ada doa arwah, ada mengarang doa nang awal tahun, akhir tahun ada. Ya kalau ada doa salamat ada, doa limbah baca Yasin ada, sini ada, bukunya gitu itu ada. Ada. Tahu dicetak, tahu ini nih kah? Cakanya dicetak nih kah, diandak di sini. Saban buahan rumah bisi sebuting, sebuting kan cukup jadi nyaman nang karangan Habib Ali nih. Nyata diterima Tuhan sudah, Rasulullah nang madahakan nang kaya itu. Nah, itu. Saluruhnya gawian kita diterima Tuhan. Nah, barang aja doanya kahuan nur ka kasidahnya. Kan karangan sini jua kada habis barang dua tiga bait. Ada jua. Dan apabila kita membaca kasidah-kasidah orang-orang aulia, orang saleh itu, hafal, walau sabait hafal, lamun kita mati dalam kubur, bulikan nang maantarnya ke rumah kan mana masing-masing. Datangan nang mangarang napa? Nang kasidah lawan nang cinta. Mambacakan kasidah nang kita hafal tadi, jadi di kubur tu rami. Haji Jani bilang kata lagi, beterbangan aja. Inya gawiannya di sini katuju beterbangan, macam itu jua di kubur, yamutul mar'u ala ma asya ala. Dalil. Malahan raminya di kubur lebih dari di sini raminya. Walal akhiratu akbaru darajat. Akbaru darajat. Soalnya ada dalil, kadada, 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 hanya kadada nang lepas semuanya. Yamutul mar'u ala ma jazaan bima kuntum ta'malun. Hal tujzauna illa ma kuntum. Ujar ulama, al jaza min jinsil amal. Inya di sini itu jua sana, rami-rami sini rami terus itunya. Guru sambang apa ada tukang Fatihahnya aja nah. Nah, nah, ya kan lah. Assalamualaikum. Nah, lain banar. Ya. Alhamdulillah. Apa lagi ya? Iya am kita nih banyak pina garing nih, anu nih pina bahinak, pina asa sasak bahinak nih lah. Iya, asa anu jua, musia ampih sekarangnya baca salawat nih. Ya Allah. Mbah mati nih kan ampihnya. Coba anu mati tu umpat kemarin baca dalail nang iya pada hantu pocong itu. Hara bukahan musia. Hantu pocong jangan batamin, betaying. Giginya betaying hantu pocong. Bejalan aja. Nah, dari semalam bebacaan di sini jua kita. Hari semalam, hari Sabtu kali apa kata udah ada bacaan tah. Nang bakisah, nang kisah urang, nang kisah aku nih longor kepala kena. Kada sing rambutan lagi, bajalan, bulan kadap, bajalan, musiah jua disangka urang kena, anu, apa namanya, biuko, ditumbuk urang, sangkaan urang biuko, sakalinya kapala guru. Muhammad Amin ni sambilnya bajalan-jalan di rumah, mendangar aku menyambat itu, sakalinya kapala guru, guru Ijai jar, jarnya daur di dapur ketawaan. Ada bisa menyambat ayah, sudah. Iya, Pak Muhammad Amin. Alhamdulillah. Nah, jadi kita itu sudah banyak ingat asalnya itu tadi zat Allah, ya Allah. Nah, nang ada ini kazahiran, kazahirannya aja. Mintu aja sana contoh lah itu pandir nang ringkas itu Allah nang ada sebenarnya, nang lain ini kazahirannya, kanyataannya. Iya kah? Ujar di dalam sifat 20 nang kita anak kecil belajar dalil. Iya, dalil itu ya, dalil itu ya kenyataan ya, cuma dalil banar, pandirnya aja dalil. Iya kan? Ujar mengantuk majhar, ujar urang Kampung Baru majahir. Iya kan? Jadi ujar urang Kampung Baru ini sudah nyata, napa nang dicari lagi? Oh iya. Bahkan apa bajajalanan aja lagi itu pang. Oh, ada nang mati kah? Ujar nang bajalan bacacarian dah ya. Nah iya. Asa paham sudah. Handak kada untung? Handak kada? Nah ini untung tuh mengaji sampai kemari pembicaraan sampai untung tahu kalau dah. Nah, untung apa lagi ya? Di mapa teman urang untung tak pada syukur alhamdulillah aja. Adakah nang lain pada itu nang paling harat lagi adakah? Parasaku kada ada lagi soal. Quran memadakan wa akhiru da'wahum anil. Artinya nang bacaan nang paling harat pula kada ada lagi nang di atas pada itu alham. Nah kada lagi afdalud du'a alhamdulillah habis aja. Kada ada lagi habis sudah tak. Apa urang surga tak kahabisan pender kan sudah dalam surga tu kan melihat Tuhan macam-macam. Nang apa nang pendernya ya alhamdulillah jadi kada ada lagi sudah. Paling tinggi sudah. Apalagi alhamdulillah itu siapa ampun kalam? Alhamdulillah rabbil alamin siapa ampun kalam? Urang jua. Sajalur lah nang bisi kalam alhamdulillah tu. Itu ngarannya mencekutui Quran. Nah, ya kala itu ngaran mantap membaca alhamdulillah tu mantap ujar urang bahari samfak. Itu makanya amun itu pang deh uma ya am tak panjang umur aja berataan lah. Lah, labih 100 lah. Nih, jangan baapa-apaan lah. Ikam mau lah aku bacain baca ya, aku bawain baca Yasin 41 kali bulik sabankungan. Niatnya mudahan aku jangan mati kecuali 100 labih mau lah ikam. Aku umpat jua mau kan. Lalu lambe itu pulang sambungi selatan kamilah 4444 sabankungan baca. Aku jua mulainya niatnya kaya itu jua baca Fatihah pulang 111 seikungnya. Setengah malam kan tungkung tak. Atau kita berbagi jua, berbagi batu. Ya kan 4444 dibagi ya siapa meraup 10, 10 kali baca. Siapa meraup nang 20, ini kebanyakan meraup nang 20 kali tuh. Cuma apabila habis batunya jangan baca lagi, jadi hitungan kan pas. Salatan kamilah. Mun Yasin 41 itu sanggup kada? Sanggup, 40 aja nang dikiau, gurunya sikung pas 41 kali. Tadi berapa nih ribunya Yasin banyak banar. Nah ini tinggal lagi Yasin itu qalbul Quran. Yasin itu akarnya. Fatihah lima quri'at lahu. Dahan landang mata, landang umur landang, landang barataan. Mun aku ja sikung nang landang, ikam kadada siapa batandare? Iya kalo? Ma kulallah kulallah salawangan ni maka esa. Iya dah, nang mahidupi mic aku, malihat lampu aku, anu apa namanya, kamera aku, nang lainnya kadada lagi dimapa? Ayo, nah kena mun diterasakan kena mau. Ini sudah aku nih hamuk kena daun dah. Kena urang bingung. Alhamdulillah. Itu hasilnya tah. Mun kita baca kitabnya banyak aja pang bacaannya. Cuma itu hasil nang kawa disimpulakan menjadi ilmu nang tetap sama sekali tak tabit nang jadi darah daging itu. Zat Allah nang ada hakiki, nang ini cuma mazhar, artinya kazahirannya aja. Paham lah? Lamun di ilmu tauhid nang bahari, zat Allah ada hakiki, nang ada ini af'alnya. Af'alnya baputing ja kalo. Jadi nang kita lihat ni af'al, af'al siapa? Nya. Nah, sangkut kada? Atawa jalan nang disuruh guru kita jalan salawat. Allah Ta'ala nang wujudnya hakiki, nang ada ini nurnya. Nurnya jua. Nah, kada nur iya inya, kada, nurnya jua. Nah, mintu tadi af'al tadi. Af'al, tapi nurnya af'al tadi. Nah, itu tuntung sudah. Simpul sudah nitu. Nah, salawatnya sudah tadi paham banar sudah kaya itu kan. Membacanya mudah-mudahan bertambah. Nah, ya kasabigi hurufnya itu nah, anu sayang tah, ya Allahumma sayang, sholli sayang. Nah, kan dahulu kan baca jua cuma lantaran kada tapi tahu nang ini pungkalan. Lamunnya nang ini nah, semuanya nang lain diterima, balum tahu tuh. Tahu pungkalannya tuh sabigi-sabigi huruf tuh sapala. Sapala, mun ikam membaca salawat, duduk ikam bagian dari siapa? Dapat bagian dari siapa? Bacaannya dapat bagian dari siapa? Pahalanya pulang dapat bagian dari siapa? Nang tukang bagian semuanya itu. Jadi melewat salawat cinta kepada zatnya, zatnya Rasul, zatnya yang dicintai. Ya kan? Mun sudah zatnya dicintai, apa aja lagi ikam? Seikungan tukang. Nah, iya nang sempurna iman. Bukan jar iman kada sempurna kecuali mencintai Nabi. Ya kalo? Nah, untuk kesempurnaan, iya tuh deh. Nah, itu. Ada jua sebahagian memaham. Ya kalo supaya sempurna mengaji Nur Muhammad, sealaman Nur Muhammad. Ya kalo, itu. Jadi habis ya. Jadi kada sembahyang lagi itu ini. Sempurna lah. Adanya mau pang. Tapi ikam alhamdulillah, insya Allah kada berubah lagi. Sudah dipadahakan tiap-tiap ilmu-ilmu batin, mereka itu semua ada kawalnya bisi. Kada batin aja, ada syariat, ada tarekat. Mesti syariatnya ada, tarekatnya ada. Arti syariat itu kan ilmunya, ada tarekat maamalakannya. Nah, hakikat pandangan dalamnya. Kalau model salawat itu dibaca kan syariat. Sallallahu, sallallahu.